Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu, pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Kuhinja je naša bajka. Kuva majka, ko je snajka. Dobrodošli u vaš omiljeni šou Majke i Snajke. Već 3 dana jedemo lepo. Baš me interesuje da li će to biti slučaj i večeras. Ja sam razumela, Rašo, već 3 dana jedemo leba. Leba, pa bilo je tu i uz leba nešto lepo. Dobro, ali je bilo lepo. Jest. Dobro, njihovu kuhinju već znamo, one nisu prvi put kod nas, tako da imamo očekivanja od njih dve. Naše dame su spremne, Rašo i ja smo spremni, a to znači da naš show Majke i Snajke može da počne! Da se prisjetimo ko su ovonedeljne takmičarke. Ocenjuju Tanja, Biserka, Jovana i Lara. A za nas kuva Adrijana. Tako je, čao, pozdrav. Majke koje će večeras ocenjivati su Milijana, Violetka, Milica i Jelena. A za nas kuva poznato lice Zorica. Kako ste, dame? Odlično. Treme nema kod vas, rekla bih. Nema. Vi ste ovde domaće. Tako je. Da li ste spremne da kuvate? Jesmo. O, sigurno. Boga mi, jesmo. I da kuvamo i da šta? Pa vidjet ćemo, da ne ureknemo. Da se zabavimo, naravno. Pa da pevamo, ja znam da vi volite da pevate. Da. Dobro. Biće ovo zabavno veče, ali ne želim da čekamo više ni sekundu, Rašo. Idemo što pre dalje. Družili smo se sa Timom Dragojlović. Ja sam neko ko je odrastao i ko je naučio da sprema tradicionalnu kuhinju. Zorica je veliki umetnik, jako voli da piše, jako voli da peva. Isto tako voli da kuva, dok kuva isto voli da peva. Ja volim da spremam džuveč, sataraš, to je jedno te isto u stvari, kao leskovačku mućkalicu i ta sva jela sa povrćem. Volim picu, volim italijansku kuhinju sa testeninom. Mislim da bolje kuvam ja, zato što ipak ja kuvam savremenija jela, a Zorica neka više tradicionalna. Zorica kuva staru kuhinju bolje, a Adrijana ovo novo komponovano, a ja kuvam sve. Hvala Bogu, sada se uklapa malo i u ovo savremenije vreme. Okolnosti su takve da moram. Kakvo vreme, svako vreme nosi svoje breme, pa i ovo novo vreme, nove recepte. Za 3. sezonu sam ih ja prijavio, a za ovu 4. smo se 2-3 složili da se prijavimo. U 3. sezoni smo želeli da učestvujemo, a sad želimo nešto više od toga. Nenad je dobro došao. Hvala, bolje sam našao, super, fenomenalno. Jesi ti ovdje domaći kod nas, rekla bih? Kako da ne? Da, dobro. To je ta ekipa. Dobro, dame su spremne, jedva čekaju da kuvaju. Šta misliš ovaj put, da li će one nas sve oduševiti ovdje sa svojom hranom? Kako da ne? Koja bolje kuva? Pa, stara jela kuva majka, nova... Lepo, diplomatski, lepo, dobro. Znaš li da je sada na tebi veća odgovornost? Ti sada biraš jelo, čitaš spisak na pijaci. Dobro. Dobro. E, kad smo kod jela, onda ti, Raša, malo desno. Dobro, dođi ovde, stani pored mene. Da izaberete to jelo. Evo ovako. 10 polja i za svakog je po jedno jelo. Izaberi jedan broj. 6. 6, dobro. A iza broja 6 krije se... mućkalica u somunu. Jel može? O, šta kažeš? Odlično, može. Jel može? Jel jedeš mućkalicu, jel voliš to? Hoće da bude pikantna, prava. Biće, potrudit ću se stvarno. Dobro, ja bih rekla da su Zorica i Adrijana zadovoljne. Nenade, izvoli na pijacu, zauzmi svoju poziciju, a vi se, dame, spremite jer je vreme za nabavku. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Je li vam sve poznato, jeste? Sve nam je poznato. Nenad je spreman, čeka vas na pijaci. A vaše vreme za nabavku kreće sad. Srećno vam! Klisna vrata, izvolite. Ajde. Ma, spisak, on čita spisak. Spisak je kod Nenada, sada vam Nenad ulevo, pravo. Nenad čita spisak. Adrijana kao da nije bila samo predstavljena 3 dana. Svinski file u frižu. Nenade, čita im glasno po 2-3 namirnice da mogu u hodu da kupe šta im treba. Paradajz paprika. Ne čujemo Nenada. Čitaj. Svinski file, paradajz paprika. Tako je, bre. Ja ću ovamo sad. Dobro, idemo dalje. Jel može 3 paprike ili ovamo? A šta treba da uzeti? Samo ovako. Ajde. Crni luk, paradajz, sok, kucana paprika. Ne znam, kako ide? Ništa ja nečem, ovo je najtiša nabavka od početka. Stvarno? 100%. Mnogo se ti. Seko. I tucana paprika. Ali znaš da uvek bude suprotno od onoga kako se predstave. Kad mislimo da su tihi, oni se razgalame ovde posle. Da. I kad mislimo da ništa ne kupuju i ne nabavlju, oni sve nabavlju. Paprika. To je mlevina ova ili tucana? Dobro, mirno, polako. Bez vike. Da. Nešto mi mirno. To je pelat. Pire u... To. Evo je. Pa bolje za nas. Bolje. Još 40 sekundi. Tucana paprika, Vesna. Dalje. Tucana, gde? Paleva paprika. Kako napredujete? Imamo tamo. Ja vidim nosim da šetkaju. Planina, kajmak, somun, beli luk. Nešto oni. A gde je somun? A ja ova. Znaš šta mi je zanimljivo? Planina, kajmak, somun. Majke otvara frižidera, majka kod Snajke. A u frižiderima isto sve. Identično. Somun. Još 15 sekundi. Evo ga. Ajmo sad svi da krenemo sa odbrojavanjem, barem mi da budemo glasni. 7, 8, 7, 6, 5, Biserka, ajde. 3, 2, 1, gotovo, napustite pijacu. Ispadete nešto. Čeri nisam uzela. I somu nisam videla. Gotovo, izađite. Zadržavanje na pijaci se također kažnjava. Ne vidim somu. Zašto ste vas dve kasnile sa pijace? Ja ne vidim somu. Nisam ga videla, somun. Dobro. Baš treba. Šta? Rašo? Bije samo jedan somun. Da li da ih sada kasnimo u startu 2 minuta jer su kasnile? Nemoj, nećemo, nema. Dobro, da se zna, kašnja nema i od sada kašnje na pijaci se kažnjava 2 minuta. Svinjski file. Vidimo, jesam ga sigurno, samo ne znam gde je, evo. I evo ga. Samo malo drži. Paradajz. Tu je. Paprika. Tu je. Paprika. U jednu namirnicu samo izvadiš i... Crni luk. Paradajz sok. 1, 2. Paradajz sok. Tu je. Tucana paprika. Nije, aleva. Ovdje je tu. 2 minuta manje. Dobro. Aleva paprika. Tu je. Evo, ovdje nije. A, evo je tako. Je. Jel ima kod vas aleva, Rašo? Nema. 4 minuta manje. Dobro. Slanina. Slanina. Ovo je pršuta. Nije. Pa nismo našli. 6 minuta manje. Kajmak. Ima sve. Kajmak. Nisam našla. Ja uzela jogurt. 8 minuta manje. Grabila. Somun. Nemamo, nismo ga našli i njega. 10 minuta manje. Beli luk. Njemu već smešno. Imamo duša. I to je to. To je to. Dobro. Znači to što nam fali. 5 zaboravljenih namirnica, 10 minuta manje. Pa dobro. Nenade, hvala ti puno. Hvala vam. Nadam se da ovo nije tvoja greška. Mada te ja ništa nisam čuo, kao ni se. Ja si drao. Čule su one njega. Čule smo i mi. On se drao tamo. Pa dobro. Nije strašno. 10 minuta manje za ovo jelo neće to uopšte uticati na proces kuvanja. Neće, tako je. Tako je. Dakle, imate 50 minuta da nam spremite mućkalicu. Hvala. Ja sam dobila zašto da umre mlad. Da. Ja sam dobio nikad nije kasno. O Kosovo, rodni kraju moj, moj, bez tebe ću provesti ovaj život svoj. Da. Očisti se pod, na primjer, glizavo. I vi ako ne znate da surfujete u kuhinji, pa baš ćete. Sigurno, evo šta sam rekao. Oduzimamo 2 minuta. Skidajte 2 minuta, molim vas. A vaših 50 minuta za kuvanje kreće sad. Srećno, dame. Hvala. Ali da ne zaboravim, ovdje stoje moje dve zbirke pesama za muzičko izvođenje, znači za pevače. I da se pronađete, tu piše lepo kome. Ja čekaj da nisam zaboravila, samo da vidim. Je li ovo poklon za Sekliju za mene? Raši. Raši, nikad nije kasno. Bravo, gospođo, hvala. Srećna Darija, hvala vam. To je od srca, to je uspomena na mog supruga. Hvala. Ja sam dobila zašto da umre mlad. Ja sam dobio nikad nije kasno. Tako je, da se ljubi strasno, što bi rekli. A za ljubljenje strasno, ja mislio da nešto... Naučim još da kuvam. Čekaj da vidimo. Pusti ti, Rašo, da kuvaš. Šta je sa vodom? Ja svaki dan učim. Nešto zeze voda. A, evo je. Ovako je trebalo. Da. Ja sam ruke oprala malo pred deterđentom. Zorice, kako vam je sada kada ste opet sa nama? Meni je odlično. I prošli put mi je bilo super i sada. Ja tremu imam samo ovaj... Od tih savremenih jela, pošto svi znaju da ja to godinama već ne kuvam, pošto radim druge poslove, a inače ovako od ničega više ne trebam. Da, ja se sjećam da ste govorili prošle kuda vi ne kuvate često. To je živa istina i to je to. Ali volim da kuvam i kad nešto kuvam kući stvarno od srca, to bude s ljubavlju i lepo. Da. Tako. Vi kad kuvate ne pričate, jel tako? Tako, pa. Nema veze, naravno. Dobro, hoćemo tako snajke onda malo. Ajde, Zorica da krene. Malo kod mene. Čekaj da vidimo. Adrijana, dobrodošla nazad. Hvala, bolje vas našla. Ti si već to krenula. Da. Agresivno. Jesam. Što agresivno? Mora sve da se prvo isecka. Kad kažeš neko krenuo agresivno, to je u ovom jelu obično da se to sve... U pozitivnom smislu. Šta si rekla u ovom jelu? Da se prvo sve to dobro isecka, pa se onda proprži. Pa se još bolje udinsta. Da. Tako je. Evo ti jedan samo savjet, dok nisi počela, toliko mogu da ti kažem. Mućkalica će biti mnogo ukusnija ako prvo ispržiš meso. Skloniš sa strane i onda u tu istu masnoću kreneš da dinstaš povrće. Eto da znaš, dakle meso možeš odmah da staviš na ring. A ja ću da ti uključim. I to sad zapamti za ceo život. Jel može na maslinovom ulju ili na... Može, slobodno. Čekaj samo malo. Ma da. Evo sad, ajde daj obično ulje. Kada spremamo ovako neke tradicionalne stvari, uvijek je poželjnije da ide zejtin, odnosno obično ulje. Neutralnije je u odnosu na maslinovo ulje i onda neće mnogo da... Ali nije greška ni maslinovo, ko voli maslinovo, je li tako? Da, imam posla da je greška. Imali smo dosta vremena oko nabavke, zato što nismo mogli... Čito je sastojke, pa smo i tražile u isto vreme, onda ona nije mogla da nađe neke. Ja nisam mogla, pa smo se tu dopunjivali, on nam je pomagao gde šta se nalazi i to je to. Oni su dobili 50 minuta za spremanje ovog jela i mislim da je dovoljno. Prženje je ono, jača vatra, kraća termička obrada. Dinstanje, nalivanje vode, onako da se ono... Da. A opet krčkanje i dinstanje nije isto. Tako je. Ovo vrati na ringu. Tako. Koliko to, 1 minuta? Šta kažeš? Koliko minuta sad ovo? Pusti ga dok ne vidiš da je recimo sve ovakve boje kao to što vidiš. Pusti ga sada, nemoj da ga diraš da se zapeče. Snajke, da li vi ovako radite? Pa ne vidim šta radi, stao si ovako ispred nas. O, Biserka! Stao si ovako ispred nas. Porasao si uveću. Nešto se raširio, ja sam primetila. I mene gura kad stanem ovde. Rašo, jel ti treniraš? Malim u podiju. Pa to sam teo da se iznenadiš. Vidi ja kad stanem gde sam. Jel vidite od mene? Ne, ne vidim ništa. Stani sad ti, Rašo. I kako pitaš ih jel vi ovako pravite? Pa moraju da slušaju šta pričam. E, tačno. Moraju da stvore. Istina, Raša je u pravu. Redo slušaju. Snajke, odgovorite, da li i vi prvo pržite meso, pa sklonite, pa onda posebno dinstate, pa onda ubacite na kraj meso? Priznajte. Ne, prvo meso ide. Ja sam sve zajedno do nedavno, dok nisam od njega to čula. Ne, ja prvo luk. Dobro, i šta onda radite? U luk ubacujete meso. Greška. Znači, dinstate meso, ne pržite ga. Ja luk, pa papriku, pa paradajz, pa meso. Dakle, dinstate meso. Da. E ne. A što? E, greška. Kubarska, evo, ja sam to isto radila tako. Ja pričam onako kako se mućkalica pravi original. Pa svi svare, šta? Šta je? Pa svi svare kad pojedu, što je greška? Znate kako ja volim to da kažem kad mi neko kaže tako nešto u kuhinji? Ja kažem ovako, ma da, može i prst u oko, ali boli. Tako da, eto, to je isto tako si mi sad ti, Biserka, rekla. Po svari, pojedu. Biserka, pričamo sa profi kuvarom, master šefom. Pa šta? Pa ona sam pravila. Mi smo ipak ovde u kuvarskoj emisiji. Nešto da naučimo. Male tajne. Pa ja ne čujem objašnjenje. Pa evo sad sam objasnio. Ali, Biserka, da si me slušala. Ali evo još jednom ću. Moment. Dobro. Zašto meso prvo pržimo? Da se zatvore pored, da se uhvati korica na nekih 60-70%, da ostane sočno unutra. Kad ga izvadimo, pa upržimo svo povrće, udinstamo, pa vratimo to meso u taj isti tiganj. Pa onda to meso kad pusti svoje sokove, to više nije ona ista mućkalica nego kad ste sve stavili odjednom. Ovo je mnogo ukusnije i pikantnije. Slažem se. Ja probala. Meso sočnije. Ja sam dinstala sve isto ko vi. Isto. Taj redosljed. Što sad ja vadim? Jel to sad još malo treba se probati? Ne, sad meša. E, bravo. Probat ćemo. E, bravo, viš kako to. Vačno i toga ima. I za one koji imaju idu. Jel treba ovde što više luka, jel tako suštine? Ma dobro. Moja mama kad krene da valja na mene proteze. To, Rašo. E, tako, ovako se najbolje meša. Baci rakiju da zapališ. Kako to nikako da naučim? Aj probaj, samo pazi malo prska. A teško je meni. Iz globa. A rekao si mi probaj. Ali nešto da ostanu ti ga... Jel te tome Raša naučio? Molim, evo iz trećeg puta. Molim, šta je bilo? Ovo je skriveni talenat. Molim vas, pole, sad si njoj sviđa. Bravo. Neka žena, neko i ostane nešto da... Bravo. A mi šta ćemo da jedemo? A, biće. Biće te zarošti. Catering, prvo. Po meni, iskreno mišljenje, mislim da Seka jeste spretna u kuhinji, tako da mislim da je prava domaćica. Svaka je čast. Zorica, odakle ste vi? Kosovo, Dečane. Kosovo, da, izvinite malo. Gde je čuveni manastir naš, Visoki Dečani. A živite u Beogradu? Živim u Beogradu poslovno. A već, eto, pa 7 godina, znači, od kako je desilo se u mojoj porodici. Moralo je to tako da bude. U stvari, ja nisam došla od tuda. Ja sam već bila udata blizu Aleksinca, selo Beli Breg, sve to. Pa Ripanj, pa eto kako. To su muke i problemi, da ne pričamo sada situaciju, tako je. I nikad čovek ne zna gde će ga život odvesti, to u stvari hoću da kažem. Tako je i mene. Mene je sudbina vodila ono od samog rođenja, od kako sam u 3 meseca ostala bez majke, kako bi rekli naši ljudi tamo južnjaci. Rastali se mama i tata i ja sam eto tako, rasla. Pa rasla sam, ja sam 2 godine starija od mog brata, to je od maćehe, brat i po ocu. Znači 2 godine kasnije se on eto rodio i imala sam brata, imala sam sve, ali je majka. Znači večito mi je nedostajala, to je živa istina i to je tako. Šta da radim? A živeli ste sa ocem i sa maćehom? Sa ocem i sa maćehom. I mogu da vam kažem, dugo sam razmišljala da li ja da kažem istinu. Ja sam počela, u stvari već sam završila pri kraju jednog svog romana autobiografskog. Evo, još sad pričam, eto, možda nisam i to trebala, nego eto čovek neki put i ne zna. Pri kraju je to, radi se kao o nekoj devojčici, Viktoriji i o njenom životu. A roman se zove Promašen život i bit će u 3 dela. Valjda to tako, ja kažem krenula kao voditelj, pa to mene sada prati tako neki put, kako to ide obično. Dakle, to je autobiografija, tako? Autobiografija, tako je, o tom nekom mom životu. Da vam kažem, ja sam živjela život, nije najgori, ima možda i gorih, ali kao moj život stvarno ne bih ni najvećem neprijatelju preporučila. Znači, bilo je teško. Tako je, život me pogledao, da mi oprosti Bog, od kako je moj suprug umro. čini mi se, drugi dan kad sam ja jedva ostala živa i spasili me doktori i s nekim razlogom sam spašena. Znači, tako mi je rečeno da to ima neki veliki razlog što sam ja ostala živa. Imala sam tešku operaciju, znači ja sam jedna u 1000 ostala živa. Stvarno? Da, oni su, 5 doktora njih u Aleksincu su odmah pozvali moju. To se desilo na 40 dana upravo kad je prošlo. Znači, ja sam jedva to izdržala. To je meni bio smak sveta. Tako da bolest koju sam imala, ona se tako brzo, ne, manifestovala se brzo. Ja sam pod hitno morala na operaciju i ja odnela moje sveščice, olovke tamo u tom stanju. Dete me iznosi iz kuće, ja sam se setila toga. Tako da su doktori, a mene je jedan doktor već i poznavao što ja pišem tamo. Već sam bila u nekom klubu tamo učlanjena u Aleksincu. Ja sam po drugi put u emisiji, kao što znate. Tremu naravno da nemam. Oko kuvanja je jedino, eto, bilo možda malo nekih problema u odnosu na ova današnja savremena jela, pošto ja pripadam onom soju majki, malo... Pre 20 godina se kuvalo 30 za decu, tako da se to malo promenilo u zadnje vreme. Nego da vam kažem, znate šta me oduševilo juče? Kojom ste vi brzinom smislili pesmu za Rašo? Ja sam sinoć otišla, ja sam pesmu završila, ja zaboravim papir. Uzmem knjige i papir ostao pored ovih mojih zbirki i autobusu kažem, ma i ovo je s nekim razlogom, bit ću ja i u trećoj emisiji. Sigurno. Tako je. I onda ću vam promeniti i knjige, vi ćete uzeti njega. Može, može, zamenit ćemo se. I ovo drugo i tako, super. Znači uvek ima, mislim, ovo načina da se nešto isprije. Mogli bi možda danas neku pesmu o mućkalici? Neka oda o mućkalici, na primjer. O mućkalici? Da, neka kraća rima. Pa ajde da vidim. Ajde malo da, ako mogu da se fokusiram. Naravno, ajde vi fokusirajte se, taman ja da vidim ovaj... Adrijana, šta radi? Dobro, važi, može. Adrijana, ja ću malo ovde kod tebe, dok Zorica smisli pesmu o mućkalici. O mućkalici. O, super je. Dobro, super je. Sad će neka rima ovde, dup, na brzaka. Pa će ona nama lepo nešto, neka oda o mućkalici. Juče je, eto, krenula pesma o meni. Stavi u tiganju odmah na što prve. Ne, mora još 1 minut, dva, znaš, mora još malo samo. Još malo. A što gubiš? Minut. Adrijana, aj sad ti nama malo priče sebi, odakle si? Ja sam rodom iz Apatina, ovde sam, inače 20 godina živim ovde u Beogradu i u Zemunu sam završila višu medicinsku i tako, sad sam tu. Tu si? Da. Lepo. Stvarno lepo izgleda to što radi. Izgleda onako sočno. Sočno, da. Gurmanski. E, sad bi trebalo i kajmak još dodati. Kajmak ćemo na kraju. Na kraju. Ma da, ja bi to na kraju onako dodao, čisto onako da se rastopi. Sad kad bi ga stavili, okej, ne bi tu nešto mnogo pogrešili. Da, brzo se ovo jelo sprema, nije uopšte komplikovan. E, ima jedna čokaliska mućkalica, tako se zove. Da. Sprema se od dimljenog vrata, znači sličan je, isti je fazon, ali šta se rade na kraju? Nekada su u gostiteljstvu su se služila tako neka jela u tembalu, to je mala metalna ćasa. I onda se ta ćasa dobro zagreje, stavi se već gotova mućkalica, meso i sos i kad to dođe ispred gosta, to cvrči. Ovako samo jedno živo jaje se ubije, Pop, izmeša se ispred gosta i onda je to čokaliska mućkalica. Odlično, da. E, tako. Mislim da već možeš i meso da ubaciš, da? I šta bi ti sad savjetovao? Malo samo vodice u tiganj. Vode? Tako je, u taj tiganj, da, malo vode, da saperemo te ukuse. Dosta. I bravo. Naliješ, promešaj, samo da vidim da li imamo mi možda neku ovde drugu posudu za to krčkanje, bit će bolje. Veće. Pa i ne treba. Ne treba i to što kažeš. Taman ovo. Taman. Imam tu moć i taj talenat da pesmu namenim ili kad je napišem da je odredim ko bi mogao da je otpeva ili zamislim pevača ili pevačicu koja bi mogla da je otpeva i tako i napišem pesmu. Tako se stvori ta pesma i ona čeka. Jel vole deca mućkalicu da jedu? Vole. Vole? Pa sočno, lepo. Tanja? Baš me interesuje kako ti spremaš, s obzirom da imaš dosta manje vremena nego ostali ljudi, ipak je petoro dece koje čeka. Kaće mama, kaće. A ne, ja ih najedem lepo za doručak. Ona ih pozajmi komšilukuje. Aha, pozajmi komšilukuje. Ja mislim da ti ipak sve to radiš u jednom tiganju, da nije baš šerpa jedna, šerpa druga, šerpa treća, da ti isto kao Biserka, nema se vremena za sve to. Nema, da. A, da. Sve zbučka. A, da, sve se to zbučka. Ili mućkalica ili nije. I čini mi se da Tanja koristi malo više rernu, jel da? Ne. A? Pa ne baš. Ne baš. Znaš zašto, ja tu uvek pričam, reku, volim da spremam jela u rerni. Iz kog razloga? Imam više vremena da se posvetim drugim stvarima. Stavim u rernu, znam da je to minimum sat, sat i po vremena, mogu da kontrolišem temperaturu i onda se radi posle toga šta god. A i ne bi baš rekao da si u Crnoj Gori nešto mnogo muče, jel da? Sigurno su da Jovana to u jednom tiganju, u jednu tavu sve i... Ja volim da pružim ljubav hrane kad je spreman, tako da... Ja se potrudim oko toga. Imam vremena, nemam djecu, tako da... Nisi klasična Crnogorka. Nisam. Seko, kako ide Zorici? Super. Danas nam je sve bilo smešno, jednostavno smo tako bile raspoložene. Sve što smo pogledale nam je bilo smešno, u svemu smo našli nešto zanimljivo i čarobno, smešno, zanimljivo. Idemo sa kvizom. Može. Koga bolje poznaje? Pitanje za Zoricu. Da li Nenad misli da vi bolje kuvate ili pišete? Naravno da on zna da ja bolje pišem. Bravo, dobro. Dobro. Adrijana, pitanje za tebe. Nenadovo omiljeno povrće. Povrće... paradajz. Paradajz. I treće, ko će da odgovori na treće? Hoćete vi, Zorice? Može, zašto da ne da. Jelo koje Nenad nikako ne voli. Koje nikako ne voli? Da. Jelo. Škembići, papciju, saftu. Ne. Neću. Boraniju. Boraniju. Dobro. Koliko znam, onako, to mu je jede, ali... Dobro, dobili smo odgovor na sva tri pitanja. Vidjet ćemo kako će se snaći Nenad. Kako se bude snašao, tako će se snaći. Još 22 minuta. Kako se bude snašao. Ja mislim da naše dame stižu. Bez problema. Lepo to teče, nego Zorice, hoćete vi nešto da otpevate? Ja, Ozor, moramo sada. Ma malo. Ja sam mislila malo kasnije kad... Hoćete malo kasnije? Kad ubacim ovo sve, pa... Ajde, kad ubacite to sve. Za nekih 5 minuta. A što malo, dajte, molim. Samo na 7 komada. Da, samo na 7, možda ga prepečeš onako da bude lepo. Pa da završim malo. Krskav. Da, jesam. A moraš sad na 7. Vreme je za igricu! Au, ajde da vidimo. Da vidimo šta to čeka naše dame. Ajde da vidimo šta je to. Stoji majka, stoji snajka. Dragi dame, slušajte me sada. Kada kažem sad, to znači da je krenulo vreme. Dobro. U kom vi ne smete da pomerate noge. Dakle, gde ste se zatekle, tu stojite. Smete samo da koristite ruke. A vaše vreme da budete naše drvene Marije kreće sad. Dakle, samo možete da radite to. Zapeci hleb slobodno ako si htjela to. Ne, pa gotovo. Šta bi ja radio ništa? Ja bi mogu da surfujem. Naprimjer ovako kad stojim, jel da? Može samo da se uključi. Jeste. Inače, surfovanje je jako korisno u kuhinji, da znate. Znate? Jeste? Da. Očisti se pod, na primjer, klizavo. I vi ako ne znate da surfujete u kuhinji, a baš ćete. Ako znate da surfujete, znate da manevrišete. I Milina. Ajde, što se vas sve zaledila, što sam se i ja zaledio, što sam ja postao drveni Marijan. Treba ulja malo da dodam. Ulja malo. Ništa. Seko? Molim. Znaš šta? Mi treba njih da iznenadimo. One ovako odaberu mesto gde će da stanu i ništa to ne znači. Ništa ih ne ometa. A kaži mi, šta se dešava u slučaju da pomeri sad slučaj na noge? Gotovo dobija 5 minuta manje. Za kuvanje. Pa pomerila je. Pomerila? Skrati! vreme, ne nogu, vreme skrati 5. Dobro, ajde, nećemo sad ovo. Nećemo, dobro, nismo znali, nismo im rekli šta će da bude. Rekli smo mi njima, nego zbunila sam je ja. Aha, jesi ja. Ja sam kriva, pa neću. Jesi rekla, aj mi dodaj, ona potrčala. Da. I ja bi tako pao, isto. 100%. Dobro, ili da im uzmem bar minut. Evo, sad ovako samo nešto ti kažem. 2 minuta koja si željela da im oduzmeš zbog nabavke, nisam bio za to. Ali ćemo sada im oduzmemo ta 2 minuta zato što je pomerila nogu. Ma nemoj, zato što si vidio da ima i dovoljno minuta, a jelo gotovo. Ne, nego da poštujemo pravila. Dobro, to je to. Dobro. Dobro. Seko, ti presudi. Da li ćemo da im oduzmemo 2 minuta ili ne? Mada Zorica se brani, kaže... Koliko još imaju one do kraja? Pa ja mislim da imaju nekih 20-ak minuta sigurno. Evo šta sam rekao. Oduzimamo 2 minuta. Skidajte 2 minuta, molim vas. Dobro. Aplauz. Za to. Aplauz za prvu igricu koju nije uspjela namerno. Tako. Dobro. Mislim da igrica uopšte nije omela Majku i Snajku u spremanju hrane, zato što nekako baš su se dobro snašle ovako generalno. Drage moje Snajke, drage moje majke, draga moja Seko, draga naša publiko. Sada će naša Zorica da nam izvede svoju autorsku pesmu. Izvolite, Zorice. Evo. Moram da probam. Ovo je deo koreografije. Da. Da, ovo je uvod. Morala sam da vidim za ukus i za so. E sad idemo. Tako, lepo je počela pesma. Ajmo, aplauz podrške. Pesma se zove Kosovo. Bravo. Žao mi je, ali tako, to je u srcu. Šta vam je žao, gospođo? Žao nama drago. Šta vam je žao? Drago nam je. Ovako ide. Tamo gde se borba vodila, tamo sam se i ja rodila. Tamo mi je sudbina krojena i iz rodnog kraja odvela. I nikoga nisam krivila, što sam težak život živela. Ponekad me suza seti tog, što bez rodnog kraja ostadoh. O Kosovo, Kosovo, rodni kraju moj, bez tebe ću provesti ovaj život svoj. O Kosovo, Kosovo, čuješ li me ti, u mom jadnom srcu večno ostani. Kosovo, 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 bilo kuda da sam krenula, tvoja me je senka pratila. I zbog tako čvrstih korena sve sam u životu podnela. I nikoga nisam krivila, što sam težak život živela. Ponekad me suza seti tog, što bez rodnog kraja ostadoh. O Kosovo, Kosovo, rodni kraju moj, bez tebe ću provesti ovaj život moj. O Kosovo, Kosovo, čuješ li me ti, u mom jadnom srcu večno ostani. Bravo! Kosovo, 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 Kosovo. Bravo! Bravo, svaka čast! Bravo! Svaka čast! Prelepa je pesma, svaka čast. Ova pesma će da izađe, ali tako? Malo mi je laknulo. Pa ja sam tu pesmu ponudila Goci Zarević, ali bilo je pre mnogo godina, tako je napisana tad u to vreme. Ona je već imala hit Vidov dan i rekla je morat ćemo Vesna malo da sačekamo. Ja i ona smo divne prijateljice, znate, ali sam je shvatila baš da ne bude odmah iza Zahara. Eto, odmah sam se pojavila. Pa dobro, dosta ste sačekali, sad može to da se... Pa sad bi trebalo da porazgovaramo ukoliko bude zainteresovana, kao ono da se nadovežemo malo na Vidov dan. Dobro, ako ona ne bude, evo ima neko drugi možda ko to tako izvodi? Može. Te pesme, taj stil. Samo da znaš da imam nekoliko pesama. Nekoliko. Ja vidim Sekutu. Kao što vidim Brenu u nekima, kao Nadu Topčagić u nekim pesmama. Znači ja tako i pišem, tako i doživljavam pesmu. Ili Anu Bekutu, na primjer, ja napišem pesmu i ja ne vidim više ni jednu sem tih osoba. Tako je, vi to zamislite, da. Da, da, da. Tako rade valjda profesionalci. Dame, do kraja još 8 minuta. Pevale smo. Možda će biti još jedna, ajde kasnije. Dobro. Mislim da biste mogli polako da počnete da servirate. Može. Vi da isečete hleb na 7 komada. Da, ja ću da iseckam. Znam da piše pesme, da peva i u kuhinji se dobro snalazi. Super. Atmosfera je svakako postala mnogo veselija i bili smo svi opušteni uz njenu pjesmu i jako nam se dopala. Tako. Još 5 minuta. Pa mislim da... Dobro, evo, Adrijana je završila. Pa da, ali ovde nije. Dobro. Evo i ovde. Sad će hleb da se secka. Sad će Zorica. Sad ću ja to brzo. Brzo. Jao, Rašo, kako si... Pogledajte, Zorice, kako je Raša servirao lepo. Jao, duša. Da, malo beži, malo bega. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pa bolje vam je na pola, bolje na pola, pa onda. Okej. Češ još da ovo paprikarim. U dužini si mislila? Nemojte vi kako je komisija, kako vi želite. Ma ne, ovako. Kako vi želite. Ajde, samo 7 komada nek bude. Rašo, ćeš ti da isečeš hleb? Pa mogu. Dajte Raša. Ajde da vidimo kako. Da li dužinski sad sve mi je jedno. Raša je kuvar, Raša ima kalkulaciju. Da, ima smese i za dužinu. Imam vremena da ga zapečem, nema. Sredinu tanjina sam gore meni. Pa tako ćemo klasično, pa šta ću sada da izvodim nešto? Može, može. Ne peri sudove. Evo neka veća kašika. Lakše ćete servirati. Ovo pa neke bruskete sam učinili. Jao, Rašo, kako si to lepo. Pogledajte kako je Rašo. Pa da, to je tako. Ajmo. Još 3 minuta. Idemo. A trebali smo nešto malo da stavimo tu. A šta nešto? Ćemo maslinovo ili? Dobro, ajde. Ajde samo... Da vam ne bude. Još 3 minuta. Ma neću, šta će vam bre ulje? Nemojte, ajde vi samo servirajte. Ima ovde dovoljno ulja. Adrijana je već gotova, tako da evo ona čisti kuhinju, sređuje, završava. Malo mesko gledam da uhvatim. Malo meso. Tako je. 3 minuta imate da servirate. Dobro, sad ću ja kuhinju za čas da priberam. Bilo bi lepo i da sredite kuhinju malo. Pa hoćemo normalno. Još tačno 3 minuta. Evo sad će. Joj, ima Boga ovaj put iza mene. Boga mi sad vam je lepše nego prošli put. Jeste. Prošli put je bilo malo... Znate, mućkalicu sam pravila na 1000 načina i radila to u životu, reći. Tako, moram to da kažem. Šta ćete sa tom slanicom, šta ste planirali? Pa da stavimo od ozgo, onako. Ili može sa strane po jednom parču. Onda pojačajte malo tiganje. Da. Adrijana, je li kuhinja čista? Sve, da. Super. Malo još raskrčiš što možeš, tiganj taj sloni, da bude samo tanjiri. Na pultu. Mi vas stižemo. Da, stižemo. Još 2,5 minuta stižete. Stižemo. Ja pišem od svoje neke 12. 13. godine, jer ja sam odrasla u muzičkoj porodici i to me je najviše inspirisalo, znači da krenem da pišem, pošto sam mnogo voljela da pevam. Jedva sam čekala tata da uzme harmoniku i onako da zapevam, a to je bio neki moj odušak tadašnjeg takvog mog života koji sam živjela. Znači ja sam se radovala tome i po meni me je to inspirisalo. Evo, paradajz vam isečen. Isekao sam paradajz, samo stavite. Ima 7 komada, 6 komada, tako malo stavite, dekoracija, bravo, super. Još minut, bilo bi super i kuhinju da stignete, Zorice, da raskrčite. Za minut hoću, sigurno. Molim vas, samo što pre da bude... Zorica servirala jelo. To je to. Hajmo, kuhinja malo da se raščisti. Odmah. Još 50 sekundi, Zorice. Jao, evo ide to. Ovo sve je ugašeno, jeste. Ovo nam je jedan viš. Tu. Šerpe. Evo, samo ovo. Činija, staklena. Gotovo, sve. Još 40 sekundi. Noževi. Seko, podsjeti me nešto da kažem za noževe u sudopiri, nemamo sad vremena da ispričamo o tome. 30 sekundi, gotovo. Zorice, divna pesma. Divna pesma, ali eto malo vremena. Boga mi, bit će to u posljednje sekundi čista kuhinja koliko vidim. Biće, evo, rade i ruke i sve rade. Pa kako vi to lagano, ja sam mislio da ne stižete ni da servirate, ne da očistite kuhinju. 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1, ruke gore! Bravo, sve ste servirale, sve ste stigle, što znači da je vreme za degustaciju. Prošli put si ti lepo kola. Šta si se stisla? Pa ne znam, da vidim reakcije. Ovako stoji. Rašo, ja mislim da se ti Biserki sviđaš. Šta da mislim da? Majak. Imam zamjerku za slaninu koju bih ja malo više prepržila da bude hrskava. Nenad je probao. Ko je po tebi ukusnije jelo? Po tvojom mišljenju? Ovo ovdje. Desno. Ko je pravio to desno jelo? Zorica. Zorica. Da. Ajde da vidimo. Prijatno. Rašo. O! Hvala, Seko. Rašo, ova viljuška u mom tanjiru završena, ja mislim da je to neki znak. Jeste. Koji? Gladan sam. Tačno. Pa žuriš. Dopalo ti se. Jeste. Tačno. Nice. Slaninu baš i ne bih. Ti si odro mesa, a? Boga mi, Zorice. Hvala. Hvala. Da je čips, bilo bi grickanje. Da. Hvala. Hvala i vama. Idemo kod... Prijatno, Snajke. Adrijane, prijatno, Snajke. Hvala, hvala. Prijatno. Vidi ti tu dekoraciju. I kajmaka i svega. Bravo. Prošli put si ti lepo kola. Šta si se stisla? Pa ne znam, da vidim reakcije. Ovako stoji. Upuci se. Što je ljuto, što volim ljuto. Je li ukusno? Jeste. Kako se tačno ovo zove jelo, Rašo? Mućkalica u somonu. Kakva je to mućkalica ako nije ljuta, molim vas? Nikakva. To se ne računa. Nije jako ljuto, malo onako je. Tamam. Drago mi je da vam se svidjelo. Pa mi smo braća. Tako, drugačije. Probali smo oba jela i došlo je vreme da čujemo Majke i Snajke. Mućkalica, ako nije pikantna, jaka, ljuta, nije mućkalica. Tačno. Da li se Snajke slažu sa mnom? Da čujemo Tanju. Slažem se. Slažem se, naravno, baš je lepa. Mislim, i meso je super, tako da sam nešto novo naučila. Drago mi je. Ocena od mene je 10. Bravo, bravo. Biserka? Pa fenomenalno. Kao da je iz Leskovca. Tako. Rekla bi. Biserka, je li se isplatilo ono rašino meso da se prvo napravi pa ostavi? Pa ne, moje bi bilo ovo lepše, ali ja to sad ne mogu da dokažem, tako da je glupo da tvrdim. Tačno. Tako da jedino što mogu da kažem za Snajku... Hvala puno. Biserka, ja verujem da bi vaše bilo bolje od Rašinog. I ja verujem. Verujem i ja. Dobro, i treba da verujem. Rašo, ja mislim da se ti Biserki sviđaš. Šta da mislim da? Majak. Rašo, ja kad ti kažem, ja znam Biserku. Ja to odmah vidim, Rašo. Nego, šta kaže? Verovo ili ne verovo, kaže. Ja osjećam to u vazduhu, Rašo. Ona te malo provocira, malo hoće da te oduševi. Pa malo kaže da je njeno bolje da bi ti rekao pa kako, pa šta stavljaš, pa aj dokaži. Pokaži mi kako. Kaži mi kako, dokaži mi. Ali si naivan, Rašo. Ti ne znaš kako je sa nama ženama. Ne. Nikako. Tačno. Još je mladi, neiskusan. Jovana, pomaži. Dođem ja na red. Što se mene tiče, jelo je ukusno i pikantno je dovoljno, ali jedina zamjerka je što mi povrće nije bilo dovoljno dinsano, zbog toga je moja ocjena 9. O, nek si zamjerila, svaka ti čast. Crnogorka zamjerila. Neka te. Lara? Pa nemam što da kažem, vidite po tanjiru, sve je nestalo, tako da od mene 10. Bravo. Adrijana. Ja sam oduševljena. Ovo je bio pravi pogodak. Da. Adrijana? Definitivno. Moje jelo, obožavam ga i dobre ocene. Adrijana, da ti ostaviš tu medicinu, sve to kozmetiče, da ti baciš na kuvanje. To ne bi bilo loše, ja mislim. Pa verujem. Nikad nije kasno. Nećeš pogrešiti. A znaš ko može da ti pomogne u tome? Ko? Rašo. I Biserka isto. Viš da ona kuva bolje od mene i od tebe. A morate ti i Rašo da idete kod Biserke na časove. Može. Što da ne? Odlično. Dobro. Slažem se. Raša je pocrveneo. Zato predlažem da ga ne mučimo više. Čuli smo komentare Snajki, pa da čujemo i naše majke. Sjajnu stvar sam naučila od Raše. Da mućkalica nije mućkalica ako nije ljuta, pikantna, jaka. Tako? Tako je. Dobro. Da čujemo šta kažu majke. Milijana, izvolite. Ja sam probala, sviđa mi se, ali bi ja možda malo drugačije tu napravila kombinaciju. Dobro. Da bude ljuća i sa malo više povrća koje bi bilo malo uprženije. Dobro. Vaša ocena? 9. Hvala. Violetka? Ali lepo se snašla u kuhinji, sve super i moja ocena je 10. Hvala. Milice? Majka koja je sada kuvala za nas je iskusna domaćica i vjerujem da ona zna ovo da napravi jelo savršeno, međutim danas je potrošila mnogo vremena u pripremi, u pečenju. Imam zamjerku za slaninu koju bih ja malo više prepržila da bude hrskava. Ako mućkalica treba da bude ljuta, onda bi trebalo da ima više ljute papričice. Dobro. I zbog toga moja ocjena je 8. Hvala. Jelena? Mene je ovo jelo vratilo u detinjstvo. Nisam znala da se to zove mućkalice. Moj otac, kad god smo klali svinju, uvek prvo jelo koje je pravio od svinjskog mesa, to je bilo to. Slažem se sa Rašom da ja sam tako čula da je mućkalica, da nije nije hrana za bolnicu. I tako je. Ali nažalost, iako sam udata za Blaca i južnu prugu, ja ne volim ljuto, tako da je meni bilo super. Zorice, od mene 10, zato što sam vratila u detinjstvo. Hvala. Hvala svima, hvala. Lepi komentari, lepe ocene. Zorice, jeste zadovoljni? Zadovoljne, sve su tačno tako rekla kako je i sve su upravo. Zorica je zadovoljna, a došlo je vreme da nam se vrati Nenad. Nenade, izvoli degustiraj hranu, ti već znaš pravila. Naravno, nisam prvi put. Da, probat ćeš oba jela, reći ćeš po mišljenju koje jelo je bolje, a onda i ko je spremao to bolje jelo. Prijatno. Hvala, izvolite. Mi smo se najeli. Nenad, dok se ne upale kamere, se samo smeje. Čim se upale kamere, on se uozbilji čovjek. Obično ljudi rade obrnuto. Ali ne i naš Nenad. Nenad je probao. Koje je po tebi ukusnije jelo? Po tvojom mišljenju. Ovo ovdje. Desno. I ko je pravio to desno jelo? Zorica. Zorica. Da. Ajde da vidimo. Jeste. Pogodio je. Čekajte da kažeš. Pogodio si. Bravo, Nenad. Prelazimo na kviz. Pitali smo Zoricu. Da li po tvom mišljenju ona bolje kuva ili piše? Šta je ona odgovorila? Pa ja volim kad ona kuva, ali ona piše. Bolje piše. Tačno. Hvala. Drugo pitanje. Pitali smo Adrijanu. Koje je tvoje omiljeno povrće? Paradajz. Paradajz. 2 tačna odgovora. Dnevna nagrada vaša. Dobili ste i dodatni poen. Svaka čast za tebe i tvoj tim. Bili ste divni, veliki aplauz za njih. Bravo. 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 Bravo, zdravo. Bilo je ovo raspevano i zanimljivo druženje. Sutra nas očekuje poslednje jelo za ovu nedelju. Gledajte nas i sutra, prijatno. Vidimo se. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu, pekla u crvenom vinu. Samo